Hello everyone, norokno ani channel hanyo hailam sokfiwo ge tini fungo ge chung ikonai wasungni gudok chana nai donglayo laifang tei sejana bathai rok ruwei khamka rok ruwei mohge petlaw koni tumani hasigo thangpuru tui heimeni wasung ge tagoro athuk boronai hasikni athuk pukirini borok rom laimani ge gudok to thoksinai no nungma bai no bo khek tili khe sorai khena he da ge naidi chung bai ke song tabuk ke tiki sharma pore thapao iko songsanai munna se kasui to khachini wasung ni gudok norok sabo wasung ni gudok thokjak bai comment ke sadi gudok munui thapani tikhleme pore bumteke kutuk tong norok bunuk mangkhana hingke tak chung mono gudok laisinai ngate hai gudok same duita jaga masongka tamni ke wasungo jaga chakli abla mui bang thaga ke go togo ba masongka ta geso gudok mang chinno tini ke tin prokar thokha ombo gudok tabukhe ang nong no bo gudok bisi thokka jai phunu ganu oro tin prokar gudok tong kukun bin pi songroni chini roni gete kaisa hake wasungni mohangka ke wasungni gudok thokka haipano som kisi sa komang khata haipano wasungni gudok thokmani jutan rok bosaimana geta buke chinnok ni gudok jaine gena obokhe bole kisa sompap thaka nok ni hinga ke tabuke bin pi songroni jaine gena mokhe bin pi songroni laifang gudok thokka bungun bo haipano bungun ke mosoyok jabla yoguta belai sira mosomang kenrok bang mai chabai malai sinai mohangke Flipkart dei ko khomton jangnai top chikon jat namani nainai di ko tang norok jaja khake naima norok bo oro total 10 ta manu kaisa color no 2ta khai rohor ta borok kasak tongo yellow tongo blue tongo white color tongo tei dam khatong rok nainai sidi ko omoni dam ke ang offer bai mamani te ani coin use khai mamani 214 markha kaham no 214 hisabe mokhe ani mukhitung beslei kaina hene rikishiwo khasobai tonmani iko nainai di bumuk pepalai tongbai kha mo kaimani khe ang video ti sajakliya flu jora maya ngai norok bo kaina sakang ate khiri kiswa khawi tonni ge dati no bumuk peruta bezali mis thayang adinge go khamka bufang tor suka mokhe sakumra bufang kasman bethai torogya oboto torong sido iko adike kormo sai thangbai oro kasia omokhe tor suka omole torogan hai ma tongo ko sar kasia nai ko yang obo te kasia te yang tongo chin milok nong no bethai kabang jathan samana igo na dia baba sak torkha tam khaijang na ri go hani simi tor sukhe obethai tor suka yang tongo sikla khadrap mutam sak torkha sido ombasel narak na hani ton ramani ko yang obo bethai to torogani sido spray torirkha yang khai tamsa omda nong nok pa mokhe afternoon nok sakha hele yang tongo chini moso omda takhat nai rawi tong bya paran haipru ang nusnu gya sak thaya ko nan tong khel khaji ya kumya bo ko masa masa ho hasi da ojagan bo koikta khagana unun to story ko unun story ko gosung maka bu phangkri blasek koto tekhe jeno phonchi gonchi buar bari aku
Yang tongo chini tomato bufang nai ni di bthai kubang ma ke thai kya nai thok tong ba kya te yang bufang tomato bufang asko lok so ka borok bai bak sa kai to ang bai bak sang to ha sida lok mani khau je mar siu iko nai ni di bthai mobo moso morokhe bubar simi bar tong thaya ko oro thaika koekta moke parcel ni bag kai re mani ang nge yang tong tomato mobo bubar sim bar tong thaya ko ete yang tong chini king chili omo hungke chinonganan moi songroni bongni chara jeng na harmani ta king chili koekta jaga bostaro kaijak te yang tongo pias biseleni kaimani obo bete kharana hanai yang obo tomato bufang tongo iko omono joton se je bathai thaimen bising iko tolani bathai krida yomo omono kisa torbai jotoni sai te higa sak torbai akhu yang obo king chili bek ka samo kai re mani yang tomato ombo asuk torbai akhu mo hungke pias bubar mono biseling ngani te yang tongo chakumra charajak mohke watermelon charare rimani iko yang tongo mokhe max melon rock te food kakri mani omokhe zucchini mohanga ke manai song denta kai mani moso chararo gramani te yang tongo chini moso belati koekta iko apetini obasta khe nai nei di togrok sushigi chamang tam khaisi bai kya o jaga tomato kairi mani inke mo hanga ke sosa obviously chomjak nong nang funung mani iko borong no yang tongo kosoi bethai thai to ka chigon ke iko mo hanga ke food kakri thasumui dorom pai hemani ta inke yang tongo jinga duita kaijak yang obo mono thasumui dorom pai hemani o jaga uruke kayaku mo hanga ke ani chikon sa garden o mo hangke piggy bank rang damani amono sakak puro or khum kaikya gomo bo te mo khe ang khum to bada mani nong funuk mani te yango doi chamani bukhok rok aro no kaire bai kya jema mani yango tongo khum rok koekta baljak naini diko muke satung nukjakhaisimi babaru satung kori ke bo hoithang sanja gaham nai dongnai rokno tabukhe sari gangkha bangkhe badam yok prawi khugui tongo chana bagai gomo jabayei ang jamuthungnai nai dongdin rok ang bahage jamuthung heke tabuk ang tui box rekha yang kha kukuni dud o tuino tabuk ang thas ke kutugrnai iko nai di kutugui tongkha tui kutugmani yagulo tabuk ang ikornai haching gura khaijak kongraing tongbla ke haching ganang nangnai hinai haching rekha haching remani pore tejpata rejawnai tejpata rekha ke motom bahaying tong buikhe baksa gulmoris ogoro angkhe relia taro haching bai tejpata remani 3-4 minute ni pore tabuk iko cha rsinai chini cha no bo chung kaham ke kutugrnai kaham ke kutugui paimani yagulo tabuk jeng dud kisarenai asuk gobang buyata ojon khe rerinai dud iko rekha ang dud ani ojon khe dud rbaimani pore tabuk ang iko chini add khai rsinai chini add khaibai bonot tesa thas ke kutugrnai kutugroi afur sebini asol thokmani okhasanai tabuk chini cha tikhlainani upojukto ongkha phaidi ke tiklai lagena phaidi ke tabuk cha khopsa suruboi nai lagena thota thokka thoka ang sramiti thogya tongsu haida tasha kongra ni bala ekdom sorry tamon sanai aram nang thaka hingke belai ke hamba inorongno ani vlog no pulen simi paithak jara joya wai nai tongmani bagui